Hay veces te ants winik ya stoy sba yu'un teme ay bi yak ta spasel o teme ay jun cargo yu'un o teme lok' jun estudio yu'un, ya stoy sba yu'un, ya yal ju'ix ku'un, mayuk mach'a spajon. Y ja' ini hay veces ochem ta banti yutil euk te mach'a sch'uunej Kajwaltike. Hasta yalik: Jo'on la jle te Kajwaltike, xchi. Jo'on la jle te Kajwaltike. Entonces jo'on ta jcuenta te la jnop ta ko'tan, la jch'uun te Kajwaltike, xchi te ants winike. Pero te Kajwaltike ma ja'uk te ch'ayem te yu'un ja'at yakat ta sleel, sino que ja'at ch'ayemat y ja' la sleat te Kajwaltik Cristo Jesús. Hay mucha gente que se mofa o se enorgullece porque dice: "Yo busqué al Señor". Y la verdad es que tú no buscaste al Señor. Él no está perdido para que tú lo busques. Él te buscó a ti y te encontró. Si tienes ese cargo, esa función, si estoy aquí esta tarde, es solamente por la gracia de Cristo Jesús. Teme ach'uunej Kajwaltik, teme ach'uunej Dios, ma yu'unuk ja' la ale te Kajwaltike, sino que ja' la sleat te Kajwaltike. Teme ay jun acargo, ay afunción ta banti jun iglesia o jun especialidad, chikan banti ayat, ja' ta scuenta te Kajwaltik Cristo Jesús te jich ayate. Yu'un k'uxat ta yo'tan te Kajwaltike, ja' yu'un jich k'ojat. Ja' sbiil ta español, la gracia de Dios. Te li' ayon ta atojolik euke, yakon ta k'op ta atojolike. Ma me xakuy te yu'un jo'on mero bayel jp'ijil o te bayel bin ya jna', ja' yu'un li' ayon ta k'op ta atojolik, ta lok'el ta radio te jk'ope. Ma'uk, hermanos y amigos. Ja'nax yu'un te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike, es por la gracia de Dios. Ay awa'y, hermanos, amigos, ta banti Primera de Corintios, capítulo 1, versículo 25. Porque lo insensato de Dios es más sabio que los hombres, y lo débil de Dios es más fuerte que los hombres. Pues mirad, hermanos, vuestra vocación, que no sois muchos sabios según la carne, ni muchos poderosos, ni muchos nobles. Ma me xakuy te mero ka atoy aba ta una vez. Ja'nix te jk'uleje o te pobree, pajal ya xbajt ta mukenal te jbak'etaltike. Y pajal ya xboot ta ch'ulchan teme la jch'uun te Kajwaltik, aunque me pobre, aunque me rico, teme la sch'uun Kajwaltik ya xbootik ta utsilal sok te Kajwaltike. Ja' yu'un tojol nax te ka atoy aba yu'un te bin ay awu'un. Ay teb xanix acargo awich'oj, mero ka atoyix aba yu'un. Banti sk'an k'axel ma ba ya jtoy jbatik, ja' ta scuenta teme ay awa'tel ta stojol Dios. Teme ay pastor, ay evangelista, ay anciano o diácono, yantik xan bin ya'tel. Ma yu'unuk mero tojat ta winikil o lek awa'tel te ik'ot ta a'tele, sino porque k'uxat ta yo'tan te Kajwaltike. Aunque ch'ayemix sk'oblal te abiile, ma xtuunatix ta sit te ants winiketike. Pero la syik'at stukel te Kajwaltike, la yak'at, la sjujtsanat ta banti lekil lugaretik. Ay jun chambajlam li' ku'un ta jnail, tut ts'i', pero li' ban oritae. Te tut chambajlame la jta jun winik boon ta banti radio, yakon ta bejel ba la jcarro, la jkil tal jun winik, ban xbaex, la kut. A, ya xba jch'ojilel ta basura k'a ts'i', xchi te winike. Yu'un ba chamenix, la kut. Ma'uk, ma ba chamen, es que bayel la yuts'in mut te ts'i'e, ja' yu'un xba jch'ojilel ta basura, xchi. Ay lum ay basurero, ta xba jch'ojilel, ta jch'ayjilel a. Y ya sujton talel, xchi, ma xtuunix ku'un, xchi te te winike. Pero la kalbe: Ma xawuts'in te ts'i'e, a'bon ya kich' bael, la jkut. Ich'a abi teme xtun awu'une, xchi. Ja' yu'un te la kich' bael ta jna te ts'i'e. Y ch'ayemix ta basura sk'oblal. Pero jo'on la kik' talel. Ah, aquí está. Li' ay te ts'i, li' jtsakoj ta ini ahorita ini. Sk'oblal ini bajtix ta basura sk'oblal. Ja'nax ahorita sta te accidente, ja' yu'un potsol yok. La kak' ta poxtayel porque chambalam. Ma xtuunix sk'oblal ini, xbajtix ta basura. Pero ahorita ayix, kanantaybilix ahorita. Jich ay te jkuxlejaltike, hermanos, amigos, te jo'one. Jich te jkuxlejal te jo'one, hermanos, amigos. Ay nix ya kalbeyix jun vuelta te jkuxlejal te jo'one, te k'alal ayinon. Ma mero xlok' k'optake. Te R teme xchone, eye ya xlok' ku'untake. K'alal muk'onix a, ayonix ta preparatoria, sigue jich te ma mero xtojobon ta k'op. Ma mero xchiknaj ta a'yel te bin ya kale. Ta skaj te ay problema ta banti kak', banti xk'opojon. Ja' yu'un ma xtuunonix ya ka'iy te k'alal kolon talele. Bayel vuelta la jkal te ja' lek te chamukon, k'alal ma to x-ayinon a, xchion ta yalel. Pero ya yal ta sk'op Dios, pero ya yal: sino que lo necio del mundo escogió Dios para avergonzar a los sabios, y lo débil del mundo escogió Dios para avergonzar a lo fuerte. Y lo vil del mundo y lo menospreciado escogió Dios, y lo que no es para deshacer lo que es. Te sk'oblal te ma xtuunix, te mayuk ban ya xtuunix, ja' la stsaj te Kajwaltike. Para que yu'un ya xk'exaw a te mach'a mero ya stoy sbaik, te mero lek ya skuy sbaike. De lo que ya no servía, Dios lo transforma y lo usa para su gloria. Por eso ningún hombre se debe sentir orgulloso por lo que está haciendo, porque fue Dios quien te puso en ese lugar, porque así le plació, porque así quiso. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' transmisión ini. Ja' yu'un spisil te mach'a ayik ta alwanejil, mach'a ayik ta a'tel ta stojol Dios, ya sk'an completamente humilde. Pero ma ja'uk nax, sino que teme ay jun carrera awu'un, ay jun especialidad, ma me xatoy aba yu'un te bin carrera awich'oje. Ay mero ya stoy sba te ants winiketike, mero yanix ya ya'iy sba, ma jich'ix ta muk' te sme' state, ma jich'ix ta muk' te mach'a pobreje, ban ma xtuunat ya yut. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel transmisión ini. Y lo vil del mundo, y lo menospreciado. Es que jich, hermanos, amigos, ya jna' ta jamal te jiche, ja' yu'un ma ba ya jtoy jba yu'un te yakon ta k'op ta atojolike, porque ja'nix me te Dios la ya'bon tiempo te yakon ta k'op ta atojolik, ja' xmal k'aal ini, ja' xmal k'aal to. Te yu'unuk ma sk'an te Diose, jichuke ma ba ya xlok' ta banti radio, ma ba ya yilel ta internet, mayuk bin ya jpas te jichuk te manchuk ja' la ya'bon Dios te ya xk'opojon tebuk ta atojolike. Ja' yu'un te spisil bin ya xk'ot ta atojolik, hermanos y amigos, jalbeyaik me wokol yal Dios yu'un, pasaik me acción de gracias yu'un te bin ya xk'ot ta atojolike, wokol awal Kajwal, xchiat me ta yalel, teme ay bi k'ot ta atojolike, porque ja' me Dios te yak la yak'at tey a, te la ya'bat te bendicione, yu'unuke ma ba ay awu'un te jichuke. De lo vil y lo menospreciado. escogió Dios. No te debes burlar de ninguna persona que está tirada en la calle. No debes burlarte de ninguna persona que está tirada en la drogadicción o el alcoholismo o que esté completamente en desorden su vida. Porque Dios lo puede rescatar, lo puede limpiar y lo puede usar para su gloria. Y cuando pase eso, esa persona, ese hombre, nunca debe sentirse orgulloso o creerse mucho más que los demás, porque no es por él, sino que es por Dios que lo limpió y que lo puso en un lugar especial. Ja' yu'un, hermanos, amigos, allá en Primera de Corintios 1:31, para que, como está escrito, el que se gloríe, gloríese en el Señor. Mas por él estáis vosotros en Cristo Jesús, el cual nos ha sido hecho por Dios sabiduría, justificación, santificación y redención. Ja' yu'un teme ja' ch'unej Kajwaltike, ma me xalaban te mach'a ma xch'unej Kajwaltike. Teme ay la alabanone, k'alal xlaj awo'tan ta labanbelon, k'oponbon me Dios, yu'un ko'tan jich ya xk'oon bit'il ja'at te lekat te ja'ate, xchi te jun frase la jkile. Ya jpas repetir ini. Teme la alabanone, xlaj awo'tan alabanbelon a, k'oponbon me Dios, como ko'tan jich ya xk'oon bit'il ja'at te mero tojate, xchi te mensaje. Yu'un ma ana'oj te ja'nix te Kajwaltik la slikat lok'el ta banti ch'ayemat. Porque te bin ma xtuunix, te bin ma ilaybilix, ja' la stsa Dios, a fin de que nadie se jacte en su presencia. Primera de Corintios 1:29. A fin de que nadie se jacte en su presencia. Si tú eres siervo de Dios, predicador, evangelista, cual sea tu función, tú nunca debes jactarte, sentirte orgulloso, superior por lo que tú haces. Porque no es por ti, sino es por la gracia de Dios. Hermanos y amigos, te que ya es el mensaje ini. Mayuk bin ora xatoy abaik yu'un te bit'il ayexe. Ni ja'uk te bin ay awu'une. Ay ya yal te ants winike te jo'one, bayel jnich'nab, bayel jnich'nab te jo'one, xchi te winike te antse. Ma xana' k'in awinik. Si ja' la ya'bat te Kajwaltike. Bin wan kawal yu'un teme nujpinat, nujpunat. K'ax 1 ja'bil, 2 ja'bil, 3 ja'bil y ma tal alal awu'unik. Bin kawut aba kawal. Xbajat ta lepox y ma ka tabe spoxil, bin kawut kawal te katoy aba yu'un te bin ay awu'une. Es que jo'on bayel jtak'in te xchiate. Ma xana'. De repente xtal jun chamel ta atojol, ta stojol te awinam, te awal anich'nab, te atak'in, te atsoboje ya xbajt ta sk'ab doctoretik, xbajt ta stojol poxil, hasta yak abetan xan a te tak'ine. O xtal jun problema, ya xsujt bal atak'ine, ya xbajt ta sk'ab a'tel patan te atak'ine. Te bin ay awu'une es solamente porque Dios la ya'bat permiso te yak awich' te bin ay awu'une. Ja' yu'un ja' me xawalbe wokolyal Dios yu'un spisil te bintik kuxulate, te banti ayate. Ma me jtoy jbatik ta stojol te Kajwaltike, ja' yu'un ya yal: a fin de que nadie se jacte en su presencia. Ja' yu'un ya kalbeyex te naxe te jo'one, de verdad ma xtuunonix a te k'alal ayon ta preparatoria, ma jna' teme xtuunone. Ni siquiera jna' teme ya jpas predicar junuk vueltae, ma ba ya jna'. Ya jkuy ta mero mayuk banti ya xtuunonix. Ja' yu'un ma mero xk'opojon. Tebnax te ya xk'opojone, como jich ay te jtalele skaj te k'ax bayej wokol yu'un te ma xlok'obtake. Pero te Kajwaltike la spas jun milagro ta jtojol. Ja' yu'un ich'bilik ta smuk' sbiil Dios te bin yakon spasele. Ja' yu'un ma ba ya jtoy jba, como te bit'il yakon ta a'tel ta atojolike, solamente es por la gracia de Dios. Ja' ta skuenta te Kajwaltike. Wokol yal Dios yu'un, hermanos, amigos. Ja' nax kaltik abi. Wokol yal Dios yu'un te bit'il ay akuxlejal. Wokol yal Dios yu'un te bit'il ayat. Y wokol yal Dios yu'un te bin yakat ta spasel. Como Dios ja' la ya'bat te bin ay awu'une. Pero teme ma xana' stuunele, ja'nime Dios ya spoj bal yan vuelta teme ma ba kana' stuunel te bin ay ta atojole. Kajwaltik ya' bendición.